Bayangkanlah ketika Anda sedang enak-enaknya tidur, tapi pasangan Anda lagi memainkan melodi musik, yaitu mengorok dengan bunyi korokan yang meresahkan sehingga Anda tidak bisa tidur dengan lena lagi. Dikarenakan gangguan tersebut, dan itu juga membuat perasaan Anda jadi kesal dan marah dikarenakan bunyi korokan tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu sekali lagi di dalam acara The Cure Home Remedy dan saya Syekh Muhammad Syafiqul Islam. Ya teman-teman, sebelum saya melanjut ke video ini, maka saya mohon like, sub, dan tekan tombol lonceng karena dukungan Anda semua sangat membantu untuk saya. Dan jangan lupa untuk share video ini kepada kawan-kawan yang lain yang sangat memerlukannya. Mendengkur atau ngorok adalah kondisi ketika seseorang mengeluarkan suara kasar ketika tidur. Kondisi ini merupakan dampak dari kekurangan oksigen dalam tubuh yang terhalang dan menyempitnya saluran pernafasan. Mendengkur bisa dialami oleh siapa saja. Suara mendengkur atau ngorok sudah pasti sangat mengganggu. Kalau kondisi seperti ini terus-menerus dan tidak diatasi, itu bisa menyebabkan bahaya bagi kesehatan kita. Penderita sleep apnea juga suka ngorok. Dalam masalah sleep apnea ada beberapa kesulitan, seperti contohnya hidung atau saluran nafas tersumbat karena alergi atau sinusitis, tulang hidung bengkak, penyakit kondok, kelebihan berat badan atau obesitas. Seseorang yang mempunyai berat badan yang berlebihan maka cenderung memiliki jaringan tenggorokan yang tebal sehingga menghalangi saluran pernafasan. Kebiasaan konsumsi alkohol dan obat yang membuat tidur juga dapat menyebabkan ngorok. Tapi jika tentang sleep apnea, saya akan membuat video dan akan membahasnya di lain waktu, maka tunggu saja videonya. Sekarang saya akan mengajarkan pada Anda satu olahraga yang bisa membantu Anda untuk menghilangkan dengkur atau ngorok yang Anda derita selama ini. Ayolah untuk mengamalkan olahraga yang saya akan berikan ini. Olahraganya adalah seperti ini, memainkan tulang rahang bawah yang ini dengan maju mundur. Yang seperti ini saya demo sedikit. Memainkan tulang rahang yang bawah yang seperti ini. Posisinya harus seperti ini, ibarat ini adalah tulang rahang yang bawah dan ini adalah tulang rahang yang atas. Jadi Anda harus memainkan tulang rahang yang bawah saja seperti ini. Seperti ini. Jadi maju mundur, maju mundur. Ya, saya ulangi sekali lagi, memainkan tulang rahang yang bawah saja, jangan atas. Seperti ini. Lakukanlah olahraga ini setiap hari sebelum Anda tidur. Bisa dilakukan di mana saja, yang penting sebelum Anda tidur. Waktunya bebas. Cukup hanya dengan 3 menit saja. Selain olahraga, Anda juga harus membiasakan agar memakai bantal yang tinggi setinggi yang Anda suka, yang penting tinggi. Karena itu bisa membantu Anda untuk menghilangkan dengungan atau ngorok yang Anda derita selama ini. Itulah tips untuk Anda. Selamat mencoba, semoga bermanfaat dan hasilnya memuaskan. Amin ya rabbal alamin.